saya akan melakukan cara batuk efektif dan 6 langkah cara mencuci tangan. Pertama-tama kita masuk ke cara batuk efektif terlebih dahulu. Yaitu pertama ambil tisu, lalu batukkan, lalu buang ke kotak sampah. Setelah itu menggunakan lengan bagian dalam. Setelah itu kita mencuci tangan. Gulung lengan baju hingga ke siku. Jika ada perhiasan di pergelangan tangan, silakan dilepas terlebih dahulu. Jaga jarak antara seragam dengan wastafel. Pertama-tama kita hidupkan keran, lalu bilas tangan terlebih dahulu. Ambil sabun secukupnya, lalu lakukan cara 6 langkah. Lalu bilas di air mengalir. Lalu tutup keran dengan siku. Lalu lap tangan dengan tisu atau lap kain. Lalu buang tisu ke kotak sampah. Lalu kita gunakan masker.